Asanti, asanti sana. Ningetaka pengine wale ambao mu, mu, mlikuwa ma MCA muje hapa ndio mtaanza mu- mje hapa mbele, na hakuna kuongea, mna, ni kupatiwa tu kofia, mnaenda kwa laini. Alafu Aba aba bakobekerwa chigosi mbari bang'anyire korwa ODM bachire UDA bare gokora na omogavana oito James Ongwae. Officially tokobekera chigofia ekere barorokane bang'anyire. Na inwe mobatanga tanga ende yokong'anya korwa ebiamane gochia ekende. Gose bana baminto? Eh, tochakere aba MCA ki moranche apoko ng'ai ore inchuo otang'ane bosio apoko ng'ai ore. Igo bako obagocha korwa moino iga bako eh? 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 Obako obagocha bagoeta korwa mo bange eraini. Wapite chini, Ka- kara wapite kararuo chini. koranche please kararuo. Kararuo. Tuanze na MCS tafadhali. Aba MCA inchuo mobe maega ya apoko korwa ensemo eye ya moino iga ki moranche. Inchuo mobe maega ya apoko korwa ensemo eye ya moina. Asante. Uh, uh, let's organize them well please. Beka eraini korwa moino iga ki moranche. Mbuya bare. Oh, okay, okay. Okay, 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 okay. Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono omochumbe. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono morere. Mbuya mono, mbuya mono tata, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono machage, machage, mbuya mono. Machage no are iga iga omochumba oo. Mbuya mono. Mbuya mono omochumba onde noyo no are aa iga korwa Bogirango. Mbuya mono omochumba onde korwa Bomachoge. Korwa Bomachoge mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono then mbuya mono. Bono ntobwate baria barenge Women League. Kimoran just listen to me. Abarenge Women League ba bate oyomo ba oyotenete Bonchari, otome Nyaribari, Bobasi, Kitutu Chache, South, Kitutu Chache North, Bomachoge eh? Wale walikuwa kwa Women League. Women League ndio hao wanawekewa. Wale walikuwa in charge ya Women League. Wale walikuwa in charge ya Women League ndio wanawekea kofia. Wale wa Youth League mukiongozwa na ule mkubwa wenu wa Youth League Daudi. Youth League mpaka huyu kijana mwekee huyu. Asanti, asanti sana vijana, asanti, asanti, asanti sana. Secretary General, nataka ujue, nataka ujue kwamba hao wa, wa ODM tulifagia wote wako hapa, wameingia hii chama chetu na tutafanya kazi kwa chama na roho moja. Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana Treasurer, sasa unaweza malizia. Tungependa sasa tukimalizia, nataka watu wote ambao wamevaa jezi ama nguo ya UDA wakuje hapa katikati, tumalize mkutano, kila mtu asimame, tuambiwe vile tunaenda nyumbani. Uh, Secretary General, kuna one minute please.